Märt Sults, palun. Aitäh, härra eesistuja, hea minister. Hiljuti võitis Saaremaa ja Hiiumaa vahelise liiniveo hanke Kihnu veeteed, mille üheks omanikuks on ettevõtja ja IRL liige Rein Kilk. Teatavasti on Rein Kilgi suhtes esitatud kriminaalsüüdistus seoses majanduskuritegude ja ettevõtte maksujõuetuse põhjustamisega. Ka Suursaarte liiniveohanke võitnud riigi äriühingute pikaajaliste juhti suhtes on alustatud möödunud aasta kriminaalmenetlus ja korruptsiooni ning suures ulatuses altkäemaksu võtmise tõttu on neile esitatud süüdistus. Nüüd on küsimus, kas ministeriumi ning ka ministri hinnangul on seaduse hangete läbiviimise korra ning ametiasutuse eetika normide igati koos kõlastatult olukord, kus riik teeb koostööd ja sõlmib teenusel lepinguid isikutega, kelle suhtes on esitatud kriminaalsüüdistus. Aitäh teile! Aitäh! No, seda teemat me oleme käsitlenud õigusliku poole pealt. Seda on minu mõelest kas Väinavere liinid või keegi kuskil tõstatanud. Ma loodan, ma nüüd ei eksi, kui ma eksin teen neil ülekohutil masjata. Seda on küsitud, jah, et kas kriminaalkahtlustus või kahtlustus sadama juhtide vastu võiks kuidagi ohustada selle hanke elluviimist. Tegelikult hanke elluviija on TS Laevad OÜ, seetõttu ta tõenäoliselt õiguslikult ei ohusta. Kui te küsite selle teise hanke kohta, siis selle hanke ajalugu on minu mõelest ka erinevalt sajalehtedes pikemalt kajastatud ja küllap kajastatakse tulevalt. Et ka seal oli kolm erinevat avaliku pakkumise vooru, kus oodati neid pakkujaid ja lõpuks tegelikult pidi üks leping sõlmitud saama, õnneks see leping on sõlmitud, õnneks vedu toimib. Kui te küsite, et kas oleks parim, kui kõik ettevõtjad oleksid laitmatu taustaga, vastan muidugi, jah, kindlasti. Aitäh.